Bulacan, isinig ka mo. Tuti. Okay. Okay ha. Ito, sumunod na. Tingnan mo ulit. Ano na? Tapos ganyan, alala, huwag may dikit ha. Pag didikit ka, huwag ka mapoprol. Ano naman to? Sayang na naman. Ganyan, okay. So, pindot. 1, 2, 3, pindot, mata. Sige, diba? Sunod. Abanti kang kunti. Mata. Abanti kunti, mata. Abanti kunti, mata. Abanti kunti, mata. Gagalaw talaga.